halo. Da baapa? Nda baapa-apa sih ini, kiapa sa? Pandemi ini musti jaga diri, di rumah jo kang. Iyo sih, cuma kan biasa torang so baku dapa to kegiatan di gereja. Mar ini, deng skola nyanda, gereja nyanda, jalang-jalang lei nyanda. Ih, mar enak dang, pengangguran. Mar kalu suka kaluar, kaluar no. Ih, kong ta sandiri dang. Eh, mar kalu bagini dapa inga waktu torang PPA nda sih? Iyo, kita lei bagitu. Rame-rame, sama-sama deng lae. Waktu gugup dang, ada uskup. Iyo kang, kita paling muka lei. Iyo, basuar dingin kita. Halo, halo. Kiapa kita bagini? Kiapa nda rupa dorang yang laeng? Nda rupa dorang yang ada dong pe mama. Pigi ulang, Pak. Nda lama, cuma babale. Kiapa sepi, kang? Bilang kwa mo latihan. Ma tu laeng. Nah, itu yang kita mo bilang pa ngana, kalu skarang torang samua nimbole babakumpul. Nah, jadi samua kegiatan di gereja itu dibatasi. Ah, baru tau. Oh, pasti ule. Ulang rumah, sepi ulang. Kalu kwa mama ada. Hei, ada baapa? Cuma angka baju sih ini, kong babalipa. Kiapa so? Ih, rajin skali ngana, eh. Bukang rajin sih, mar lebih ke kewajiban. Nga kan enak to, da mama, da ade. Jangan bagitu, ngana musti bersyukur. Bersyukur bagimana? Bersyukur no dengan keadaan yang ada sekarang. Pigi maso kwa depe rasa da mama. Ya enak, kiapa so? Kita sih dulu nda talalu barasa bagini, mar serta so pandemi, so sepi le, lebe sepi le. Kan ada ngana pe papa. Papa pigi pagi pulang pagi. Ih, nimbole bagitu pa orang tua, Jess. Mar tetap dang sedih. Ta suka kwa tapi mama ada to, rupa ngoni dang ta ja lia-lia. Ada mama di rumah, jadi kalu misalnya mo apa-apa dang ada mama, ada tamang. Kita mangarti, cari kesibukan, Jess. Kesibukan apa le? Pandemi bagini. Namanya juga keadaan. Torang musti sabar. Tuhan pasti kase yang terbaik. Gampang sih kalu bicara. Harus kuat. Biar sandiri, harus kase tunjukkan pa ngana pe papa. Selamat malam, Pak Pedro. Eh, malam, Pak Roy. Gimana? Kenapa? Biasa, pelayanan. Oh, malam ini kasihan. Tetap semangat, ya. Jaga kesehatan. Siap. Jess, kita mo kase lia ini pa ngana. Jess, ngana musti sama dengan dia, Bunda Teresa. Kita le orang biasa dang, rapuh, lemah. Samua bagitu. Lia jo diri sandiri, jangan liat-liat orang laeng. Keadaan seperti ini merubah segalanya. Ya. Gimana? Maksudnya? Kita pe anak Jessica, sikapnya berubah. Jadi murung, sensitif. Ya, gitulah anak remaja toh. Kita aja orang dewasa kadang belum stabil, masih berubah-berubah. Mungkin karena ibunya tidak ada. Ini no, sebenarnya katu nya enak minta maaf sebelumnya. Kita mau tanya, ibunya Jessica sebenarnya bagaimana? Meski apa adanya, mamanya Jessica tidak pernah mengeluh. Dia sakit, mar ndak bilang-bilang. Dia tetap bisa tertawa ria. Saat ada yang minta tolong, dia tetap lakukan. Hingga satu saat, dia jatuh dan meninggal. Pak Roy, Pak Roy musti sabar. Kita lihat Pak Roy itu kadang kita pun mungkin ndak mampu seperti Pak Roy. Kerja, pulang kerja lelah, masih juga urus di gereja. Ndak semua bisa begitu, Pak Roy. Tapi Pak Roy, kita acungi jempol. Kuat dan sabar. Tetap setia. Pelayanan hebat, Pak Roy. Jadi, sabar, begitu hidup, Pak Roy. Sebenarnya kita ndak mampu. Ndak kuat, Pak Roy. Jadi curhat ni dia. Ah, biasa. Toh? Mana? Iya, kita le, Pak, so mo pulang, Pak. Wah, mana sudah? Sama-sama. Kita le so malam ini. Yuk, pulang. Yuk. Eh, Jessica. Ah, kita so bacerita deng ngana pe papa. Jadi, ngana itu harusnya lebih tegar. So besar toh, so remaja, pe papa besarkan pa ngana. Ngana pe mama dulu juga sangat sayang pa ngana, no? Jadi mamamu itu hebat. Papa so cerita tadi, dia seperti Bunda Teresa, suka membantu orang, walaupun susah, dia tidak segan-segan bantu orang siapa saja. Apalagi Jessica masih kecil, bantu papa, no? Jadi, kalau mau seperti mamamu, kamu harus kuat. Gunakan bakatmu untuk bantu orang, bantu sesama, supaya mamamu bangga di surga sana. Oke? Sip? Dalam kehidupan ini, kita tidak dapat selalu melakukan hal yang besar, tetapi kita dapat melakukan banyak hal kecil dengan cinta yang besar. Mother Teresa.